नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, सिमिलॅरिटी या प्रकरणाच्या आधीच्या व्हिडिओमध्ये आपण बेसिक प्रोपोर्शनॅलिटी थेरम्स, अँगल बायसेक्टर थेरम्स अँड प्रॉपर्टी ऑफ थ्री पॅरलल लाईन्स अँड ट्रान्सव्हर्सल्स या पॉईंटचा अभ्यास केलेला आहे. आता आपण त्या पुढील भाग बघतोय, सिमिलर ट्रायंगल्स अँड टेस्ट्स ऑफ सिमिलॅरिटी ऑफ ट्रायंगल्स. या दोन घटकांचा विचार करणार आहोत. सो फर्स्ट वी शेअर व्हॉट इज अ सिमिलर ट्रायंगल्स. व्हॉट इज अ सिमिलर ट्रायंगल्स. सिमिलर ट्रायंगल म्हणजे काय आपण पाहतो. सो लुक हिअर सर, देयर आर गिवन टू ट्रायंगल्स. Triangles ABC and triangles DEF. These two triangles. In these two triangles, look here sir. In triangles ABC and in triangles DEF, angle A congruent angle D. I write here the red color. Angle A congruent angle D. Next pairs, angle B congruent angle E. Angle B congruent angle E. And third pair, angle C congruent angle F. Angle C congruent angle F. So these three pair of angles are congruent here. And side proportion we write here sir, AB upon DE. So I write here sir, AB upon DE. Second pair of sides, BC upon EF. So I write here say BC upon EF. And third, AC upon DF. So I write here say AC upon DF. So there are three sides are in proportion. Three pair of sides are in proportion. So look here sir, if angle A congruent angle D, if angle A congruent angle D, angle B congruent angle E, angle C congruent angle F, and AB upon DE is equal to BC upon EF is equal to AC upon DF. Then these two triangles, that means a triangle ABC and triangles DEF are similar. And this similarity we write as like triangles ABC similar triangles DEF. So as like we express the similarity of two triangles. Now we hear some next part. But before this you write all this. So we start here our new points. Test of similarity of triangles. In that first we share some AAA test for similarity of triangles. त्रिकोण समरूपतेची AAA टेस्ट आपण पाहतोय. For a given correspondence of vertices. Vertices means शिरोबिंदू किंवा दिलेल्या शिरोबिंदूंच्या एकास एक संख्येनुसार when corresponding angles of two triangles are congruent, then the two triangles are similar. म्हणजे शिरोबिंदूंच्या दिलेल्या एकास एक संख्येनुसार जेव्हा संगत कोन दिलेल्या दोन त्रिकोणांचे संगत कोन आर कॉन्ग्रंट एकरूप असतात, देन द टू ट्रायंगल्स आर सिमिलर, त्यावेळी ते दोन त्रिकोण समरूप असतात. सो वी शेअर एक्झाम्पल फॉर दिस. There are given two triangles, triangles ABC and triangles PQR. These two triangles. In these two triangles, look here sir. In triangles ABC and triangles PQR, in the correspondence ABC correspondence PQR, here given ABC correspondence PQR. If angle A congruent angle P, so I write here the angle A congruent angle P, angle B congruent angle Q, angle B congruent angle Q, and angle C congruent angle R, so I write here the angle C congruent angle R. So there are three pair of angles are congruent. Then this triangle
ABC similar triangles PQR. Then triangles ABC similar triangle PQR. So that is the first test, AAA test for similarity of triangles. Now we solve an example. But before this, you write all this. So I write here one example depending on this AAA test. So look here, sir. In a triangles XYZ, angle X is equal to 50 degree, angle Y is equal to 100 degree, and angle Z is equal to 30 degree. In second triangles, in triangles LMN, angle L is equal to 50 degree, angle M is equal to 100 degree, and angle N is equal to 30 degree. What is asked here? Are triangle XYZ and triangles LMN are similar? म्हणजे त्रिकोण XYZ and त्रिकोण LMN are similar आहेत का? And if yes, जर असतील, then by which test? कोणत्या टेस्ट नुसार सिमिलर आहेत ते तुम्हाला लिहायचं आहे. So there are given two figures on that triangles XYZ and triangles LMN. So we write here solutions for this question. So look here. In triangles XYZ, in triangle XYZ and triangle LMN. Look here. Look here, sir. Angle X is equal to 50 degree. Angle X is equal to 50 degree. And angle L. Angle L is equal to 50 degree. Angle X is equal to 50 degree and angle L is equal to 50 degree. So measure of these two angles are same. Therefore it is congruent. Therefore I write here angle X congruent angle L. Congruent angle L. Then second pair, angle Y. Angle Y is equal to 100 degree, comma, angle here's M is equal to 100 degree. Therefore, look here, son. Angle Y and angle M have their same measurements. So these are congruent. So I write here the angle Y congruent angle M. Then third pairs, angle Z and angle Z is equal to 30 degree and angle N is equal to 30 degree. Therefore, what do you write here, sir? Angle Z is equal to 30 degree and angle N is equal to 30 degree. So measure of these two angles are same, therefore it is congruent. So I write here some angle Z congruent angle N. So observe here, there are three pair of angles are congruent. Three pair of angles are congruent. Therefore I write here so triangles X, Y, Z, similar triangles L, M, N. These two triangles are similar. So look here, so are triangles XYZ and triangles LMN are similar. So we proved here, so these two triangles are similar. Next question, if yes, then by which test? So what is the test? You write here, so by which test? There are three pair of angles are congruent. So we write here, so by a similarity test. By a test. So these two triangles are similar here. So that is the first example depending on this test, a test. Now we share the second test, but before this you write this example.
In your textbook, page number 17, in your textbook, page number 17, there are given one information for more information about this AAA test. So what is given in this information? In this information, there are given proof of this test. पान नंबर 17 वरती अधिक माहितीसाठी ही टेस्ट तुम्हाला प्रूफ करून दाखवलेली आहे, ती तुम्ही पहा. नाव वी शेअर्स सेकंड टेस्ट. आता आपण दुसरी टेस्ट पाहतोय. ए टेस्ट फॉर सिमिलॅरिटी ऑफ ट्रायंगल्स. पहिल्या टेस्ट मध्ये ए 3 अँगल होते, 3 अँगल पेयर्स. नाव इन दिस सेकंड टेस्ट देयर आर 2 पेयर ऑफ अँगल्स. म्हणजे आता ह्या टेस्ट मध्ये फक्त 2च पेयर आहे. सो व्हॉट इज दिस टेस्ट? सो लुक हियर. फॉर ए गिवन करस्पॉन्डन्स ऑफ vertices, there is a common statements for every test. For a given correspondence of vertices, शिरोबिंदूंच्या दिलेल्या एकासिक संगतीनुसार when 2 angles of a triangles are congruent. when 2 angles, जेव्हा फक्त 2च अँगल काय असतात? कॉन्ग्रंट असतात. कोणाशी? टू करस्पॉन्डिंग अँगल्स ऑफ अनादर ट्रायंगल्स. दुसऱ्या त्रिकोणाच्या संगत कोणाशी एकरूप असतील. म्हणजे एका त्रिकोणाचे 2 कोण दुसऱ्या त्रिकोणाच्या संगत कोणाशी एकरूप असतील. then these condition is sufficient for similarity of triangles. ही जी अट आहे ती अट तुम्हाला 2 त्रिकोण समरूप दाखवण्यासाठी पुरेशी आहे. so this condition is called AA test of similarities. तर या टेस्टला आपण काय म्हणतो? AA test of similarity. Now depending on this we share example for this. There are given 2 triangles LMN and triangles PQR. In this triangles LMN and triangles PQR, LMN corresponds PQR. So given here. And if angle M congruent Q, angle M congruent angle Q, and angle N congruent angle R. So that is just angle N congruent angle R. So there are 2 pair of angles are congruent. Then the triangles LMN similar triangles PQR. त्यावेळी ट्रायंगल LMN आणि ट्रायंगल PQR काय असतात? समरूप असतात. म्हणजे कोणांच्या 2च जोड्या जरी एकरूप असल्या तरी ते 2 त्रिकोण समरूप असतात. कुठल्या टेस्टनुसार? बाय AA टेस्ट. Now we share an example on this. So we share an example on this AA test. So I write here a solution. So look here. Are the triangles in figure are similar? There is given on figures and you decide here these 2 triangles are similar. तुम्हाला दिलेल्या आकृतीमधील 2 ट्रायंगल्स सिमिलर आहेत की नाही दाखवायचे. and if yes, जर असतील बाय विच टेस्ट, कोणत्या टेस्टनुसार आहे ते लिहायचं. सो लुक हियर इन दिस फिगर आय राइट हियर फर्स्ट स्टेटमेंट्स. इन ट्रायंगल्स ABC and triangles XYZ. What you write here, sir? What is given here? So look here, sir. Angle B and angle Y, it is a right angle, so it is a congruent. So I write here, sir. First statement: angle B is equal to 90 degree and angle Y is equal to also 90 degree. Therefore, angle B congruent angle Y. So that is one pair. I name this statement here, sir. 1. My second here given angle C is equal to 30 degree and angle Z, it is also 30 degree. So both these angle have same measure, therefore it is a congruent. Therefore angle C congruent angle. This is a statement number 2. From 1 and 2 there are 2 pair of angles which is a congruent. So right here, therefore triangles ABC
similar triangles X, Y, Z. By which test? A. By A test. So we solve this example by A test, as like you also solve example here. Now we search the next test, but before this you write all this. Now we search the next test, SAS, side angle side test or similarity of triangles. So what is this test we share first? आता आपण पाहतोय SAS टेस्ट. त्याला आपण मराठीत काय म्हणणार आहे? बाजू कोण बाजू बाकोबा टेस्ट of this similarity. So what is this? Look here. For a given correspondence of vertices of two triangles, दोन त्रिकोणांच्या दिलेल्या एकास एक संगतीनुसार, if two pairs of corresponding sides, जर if two pairs of corresponding sides are in the same proportion, संगत बाजूंच्या जोड्या जर समान गुणोत्तरामध्ये असतील किंवा प्रमाणात असतील, and angle between them, look here, angle between them, त्या दोन बाजूंच्या मधला कोन, angle between them are congruent, त्या दोन बाजूंच्या मधील कोन जर congruent असेल, then the two triangles are similar, त्यावेळी ते दोन त्रिकोण काय असतात? समरूप असतात. So we share example on this. So what is the example here? Look here. There are given two figures. In first, triangles KLM and triangles RST. In this figure, there are given two triangles. One triangle is KLM and second triangle is RST. If in triangles KLM and triangles RST, angle KLM, look here, angle KLM, these angles congruent angle RST, these angles, so these two angles are congruent here, and KL upon RS, this side and this side, ratio of these two sides, KL upon RS is equal to LM upon ST. LM upon ST is equal to 2 upon 3. So look here, say LM is equal to 2 and ST is equal to 3. So you get here 2 upon 3. But KL upon RS, it is a 1 upon 1.5. How is it? So I write here separately. KL upon RS is equal to how much KL here? So 1. And how much RS here? So 1.5. So simplify this. That is a 0.5. This 0.5 you move there. म्हणजे हा जो पॉइंट आहे तो पॉइंट तुम्ही तिकडे सरकवा, म्हणजे काय म्हणणार तुम्हाला 1.5 बिकम 15. म्हणजे 1.5 मध्ये पॉइंट जसा तुम्ही पुढे सरकवला तसा 1 मध्ये पण सरकवायचा आहे. इथं पॉइंट नंतर कुठला अंक नाही पण असतो 1 0. So that is a 10 upon 15. Now this simplify. 5 is 2 and 5 is 3. So you get here 2 upon 3. So that is the ratio you get here. That means KL upon RS is equal to LM upon ST is equal to 2 upon 3. Therefore triangles KLM similar triangle RST. Therefore triangle KLM similar triangles RST. म्हणजे कोणाची एक जोडी एकरूप आहे आणि त्यांच्या संगत बाजूंचं गुणोत्तर कसं आहे? समान आहे, त्याचा रेशो सेम आहे. सो दे आर इन द प्रपोर्शन. सो दॅट इज अ सिमिलर बाय SAS टेस्ट. नाउ वी शेअर अ एक्झाम्पल ऑन दिस बाय SAS टेस्ट, साइड एंगल साइड टेस्ट. So look in this example what is given. Are two triangles in figure similar?
अकॉर्डिंग टू गिवन इन्फॉर्मेशन, अकॉर्डिंग टू गिवन इन्फॉर्मेशन दिलेल्या माहितीनुसार दोन ट्रायंगल सिमिलर आहेत का? इफ यस, बाय विच टेस्ट? इफ यस जर असतील तर कोणत्या टेस्टनुसार आहे? सो लुक हियर इन दिस फिगर. In this figure, in triangles PMNs and triangles UVW, there are given some information. So angle M congruent angle V, and they are given measurement of sides. So we solve this question here. So look how to look. So right here first, in triangles PMN and triangles UVW, what we write here? So I write here first a ratio. There are correspondency as like PMN and UVW. So I write here the side PM upon UV, PM upon UV. So I write here the PM upon UV. Write your value of PM, how much it is? 6 upon UV, that is a 3. Simplify this. 6 upon 3, that is a multiple of 3. So 3 ones 3 and 3 to 6. So I get here 2 upon 1. So that is 1 ratio. Then second, side correspondency MN upon VW. So write here MN upon VW is equal to, that is MN 10. So write here 10 upon VW, that is a 5, is equal to, you can also simplify this, that is a multiple of 5. 5 ones 5, 5 to 10. So write here 2 upon 1. So that is number 2. So look here, from 1 and 2, these two ratios get same answer, 2 upon 1, 2 upon 1. So right here, so from 1 and 2, what do you write here, sir? PM upon UV is equal to MN upon VW. So that is the side ratio are in proportion. Now we take care of one more information. There are PM and MN. So angle between them is here the angle M. It is a congruent to angle between UV and VW, that is the angle V. So I write here, and angle M congruent angles V. Look here, angle M congruent angle V. Therefore, these two triangles are similar. So I write here, therefore triangles LMN, similar triangles, which is UVW. Now these two triangles are similar, but ask question, by which test? So which is the test? By which is here, so there are two side ratios are in proportion and one angle pair is congruent. Therefore, by SAS side, by SAS test. So as like, you can also solve example on this SAS test. तुम्ही सुद्धा अशा पद्धतीने एक्झाम्पल सोडवू शकता. Now we share the last test. Now we share the last test of similarity, which are this S test for similarity of triangles. So S means side, bazu, ba. So what is this? So look here. Test for a given correspondence of vertices of two triangles. त्रिकोणांच्या दिलेल्या एकास एक संख्येनुसार when three sides of a triangles are in proportion. जेव्हा तीन बाजू, एका त्रिकोणाच्या तीन बाजू are in proportion, प्रमाणात असतात. कोणाबरोबर? टू corresponding sides of another triangles. दुसऱ्या त्रिकोणाच्या संगत बाजू बरोबर प्रमाणात असतात. दुसऱ्या त्रिकोणाच्या संगत बाजूशी प्रमाणात असतात.
then the two triangles are similar. त्यावेळी ते दोन त्रिकोण काय असतात, सिमिलर असतात. Now we see this test by example. Now we see the test with example. So look here, there are given two figures, triangles PQR and triangles XYZ. In these two triangles, if PQ upon XY, look here, say PQ upon XY, that is the first ratio. QR upon YZ, that is second ratio. And last year say PR upon XZ, that is the third ratio. All these ratio are same. That means all these sides are in proportion. Then triangle PQR similar triangle XYZ. म्हणजेच दोन त्रिकोणांच्या दिलेल्या एकाच एक संगतीनुसार एका त्रिकोणाच्या तीन बाजू दुसऱ्या त्रिकोणाच्या संगत बाजूशी प्रमाणात असतील तर ते दोन त्रिकोण एस टेस्ट नुसार सिमिलर असतात. So that is the fourth test, yes. Now we share example on this. Now we share the example on this. So look here, in this example what is given? Are three triangles in figure? Are the triangles in figure similar? जे दिलेल्या आकृतीतील त्रिकोण समरूप आहेत का? If yes, by which test? जर असतील तर कोणत्या कसोटीनुसार? नेहमीप्रमाणे एक्झाम्पल. So in this figure there are triangles ABC and triangles PQR. There are given information about sides. So we take here first statement for this. तीन triangles ABC and triangles PQR. First ratio, which is also AB upon PQ. Correct here, sir. AB upon PQ is equal to 4 upon 6. 4 upon 6. Simplify this. What is the multiple of 2? 2 4 2 and 2 3 6. So it is 2 upon 3. So that is number 1. Second ratio, BC upon QR. So right here, so BC upon QR is equal to measurement of BC here is 3 and here QR is a 4.5. Simplify this. 3 upon 4.5. Alright, I remove this decimal here, so as like here 4.5 becomes 45 and this 3 become here 13. कारण आपण काय करतोय 1.1 युनिट पुढे सरकवतोय. So it is a multiple of 15s 2 13 and 15s 3 45. So you get your ratio 2 upon 3. Now third ratio, AC upon PR. So right here, so AC upon PR is equal to AC how much here, so 2. AC how much here, so 2 and PR is, it is a 3. So AC upon PR is equal to 2 upon 3. So that is also third ratio. Now here, so from 1 to 3, what you get here, so first ratio AB upon PQ is equal to 2 upon 3. BC upon QR is equal to 2 upon 3. And AC upon PR is equal to 2 upon 3. So all these ratios are same. That means all sides are in proportion. So right here from 1, 2 and 3. What we write? AB upon PQ is equal to BC upon QR is equal to AC upon PR. So we get here the side ratio as like AB upon PQ is equal to BC upon QR is equal to AC upon PR. Therefore, there are three side ratio are equal. That means three sides of one triangle
are in proportion to corresponding sides of another triangles. एका त्रिकोणाच्या 3 बाजू ह्या दुसऱ्या त्रिकोणाच्या 3 संगत बाजूशी प्रमाणात आहेत. So it is a SSS test. Therefore, triangles ABC, similar triangles PQR, 5 test असेल. SSS test. So as like we share SSS test. Now we share some properties of similar triangles. We share some properties of similar triangles, but before this you write all this. Now we share some last point of this similarity, that is the properties of similar triangles. So what are the properties? In 9th standard you study about properties of congruency and properties of similarity of any two factors. So which are the unions the reflexivity, symmetry and transitivity. नवीला असतानाच तुम्ही या गोष्टींचा अभ्यास केलेला आहे. रिफ्लेक्सिव्हिटी म्हणजे काय, सिमेट्री म्हणजे काय आणि ट्रान्झिटिव्हिटी म्हणजे काय. सो वी शेअर डायरेक्टली व्हॉट आर द प्रॉपर्टीज. सो लुक हियर, ट्रायंगल ABC सिमिलर ट्रायंगल ABC. त्रिकोण ABC समरूप त्रिकोण ABC म्हणजेच काय, प्रत्येक त्रिकोण हा स्वतःशी समरूप असतो. एव्हरी ट्रायंगल सिमिलर टू इटसेल्फ. सो दॅट इज कॉल्ड हिअर्स रिफ्लेक्सिव्हिटी. त्याला आपण काय म्हणतो, रिफ्लेक्सिव्हिटी, परावर्तनता थोडक्यात. सिमेट्री, सेकंड प्रॉपर्टी हिअर्स सिमेट्री. सो व्हाट इज दिस हिअर्स, इफ ट्रायंगल ABC सिमिलर टू ट्रायंगल DEF, then ट्रायंगल DEF सिमिलर टू ट्रायंगल ABC. म्हणजे एक त्रिकोण दुसऱ्या त्रिकोणाशी समरूप असेल तर दुसरा त्रिकोण पहिल्या त्रिकोणाशी समरूप असतो. फर्स्ट ट्रायंगल इज सिमिलर टू सेकंड ट्रायंगल, देन सेकंड ट्रायंगल इज सिमिलर टू फर्स्ट ट्रायंगल. दॅट इज कॉल्ड हिअर्स सिमेट्री, दॅट इज अ सममितता. त्याला काय म्हणतो आपण, सममितता. अँड थर्ड प्रॉपर्टी इज हिअर्स ट्रान्झिटिव्हिटी, संक्रमकता, संक्रमण. So look here, if triangle ABC similar triangle DEF and triangle DEF similar triangle GHI, then triangle ABC similar to triangle GHI. म्हणजे काय, पहिला त्रिकोण दुसऱ्या त्रिकोणाशी समरूप आहे आणि दुसरा त्रिकोण तिसऱ्या त्रिकोणाशी समरूप आहे, तर पहिला त्रिकोण तिसऱ्या त्रिकोणाशी समरूप असतो. दॅट मीन्स फर्स्ट ट्रायंगल इज सिमिलर टू सेकंड ट्रायंगल्स अँड सेकंड ट्रायंगल इज सिमिलर टू थर्ड ट्रायंगल्स, देन फर्स्ट ट्रायंगल इज सिमिलर टू थर्ड ट्रायंगल्स. सो दीज आर द प्रॉपर्टीज ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स. आय होप सो ऑल ऑफ यू अंडरस्टँड दिस. तर आजच्या व्हिडिओमध्ये आपण काय काय पाहिलं, सिमिलर ट्रायंगल्स, tests of similar triangles. In that there are, we see 4 tests. First, AAA test. Second, AA test. Third, SAS test. And fourth, SSS test. And then we share some properties of similar triangles. So all these points we see in this video. And by watching this video, you solve practice set 1.3. What is all your sum? Practice set 1.3. आजच्या ह्या व्हिडिओमध्ये आपण इथंच थांबतोय. पुन्हा भेटू पुढच्या व्हिडिओमध्ये पुन्हा नवीन घटक घेऊन. तोपर्यंत सर्वांना बाय बाय.